Mweshimiwa Ezekiel Machogu nigo bono arure okoboria gochia ase abananchi korwa ase orongo rwa Gusii koenekia buna nkomobwatesia bare omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okoria ekerogo ki'oborai bw'ense. Kagokwana ase amatanga ayamo aenekigwa ase ekenyoro kia Mokoroinwa ase eward ya Masimba, ebunge ya Nyaribari Masaba ecounty ya Kisii, Machogu nigo bono atebire Matiang'i nere obwate ebiorokererio bionsi biria birache koenekia buna ense ya Kenya nechie gotwara oborai obuya. Nigo chingaki echio Machogu aira chingaki echio na komochia oborai bw'eserekari y'ecounty ya Kisii ase ogotaikerania emeroberio y'oborai obuya na amagenderero ase abanainchi. Kiagera abanto baminto mbatebie egento ekemo, oborai ekero bogotantana igo bogosaria ense, buna igoro aaria moroche obotantani boro, ense nesaregete. Gose karugereria kera egento korwa chinyagitari korwa kera egento chisemi na kera egento giasarekire, egento kerakonye oborai oboronge. Rero insa korigereria ecounty yaito ya Kisii ase emiaka ene, chibesa chiachire oo zaidi ya billion isitini, 60 billion. Origererie Gusii engima buna okorwa korwa South Mugirango kiagera ngochara ande kera ekenyoro ase chiconstituency chiaito kianda, gento nkeiyo orarage ng'a aria chimilioni isano nchitumegete. Ase okorora chigotebekana iroka masimba nyagitari yaito ng'a nchiachete milioni ishirini. Nonye naye nonya tomanyeti goaka rigori milioni ishirini ase ogochenchia amabati aria, nchigoika nonya milioni mbili. Eyio ere oboibi gose mbori oboibi? Gaki eyio tari oboibi bwa mogaso igoro? Gochia motwe mwarore Kenya ng'a ng'aki ere. Kera oyomo obwate amaiso, kera oyomo ogotegerera amato, noroche Kenya yaito ng'a ng'aki ere. Moiso one ntwarenge Boikoyo, na omwana oito Fred Okeng'o Matiang'i, ngochara tore twaeta Kenya, na Kenya nabo eroche toroche ng'a embeo mbuya ekogusa, embeo mbuya ere. Ngwancha mwarenge tosabere omwana oito Fred Okeng'o Matiang'i? Gaki mwensi pi ngwancha mwarenge tosabere Fred Okeng'o Matiang'i? Asare ng'a Kenya emoeti na abagusii onde tatigara isiko emia ase emia. Mwanchire twensi pi tobe ase Fred? Komoranche tosabere omomura oria, kiagera gocha konyora omogusii ogoika ekewango keria, Naende nabo toraire emiaka gose nerenga totaranyora omonto buna ekewango gia Fred Okeng'o Matiang'i, Kenya yonsi eitabete yarorire ng'a ase obokong'u bwaikeire ense na Kasongo oyo oraborwari eriogo ria Kenya ning'o? Eriogo ria Kenya ning'o? Matiang'i. Abana baito baria bakorire chisukuru batarabwata chikura tokoboria mobwate chikura. Ase obonge, ekero togoika tarehe nane, tarehe tisa omwaka ogocha omotienyi o nane, onde tamocha goaka ekura twensi pi, tohakikishe ng'a twaakire ekura ase omwana oito Fred Okeng'o Matiang'i.